Howdie, en schönen Satz zu Timberborn. So, dann mache mer widder uff Play. Also, mir haben letzte Folge das do restliche endlich mol weggesprengt. Und mir haben herum halt unsere Produktion erweitert. So, ja, genau. Dann kenne mer do widder den mache. Do kenne mer aa Pause aufheben und beides priorisiert bearbeiten. Bämsle. Wie schaut's aus? Do brauche mer aa Getriebe, do brauche mer Getriebe. Also gehn mer mol uff drei. Und dann würd ich sage, mache mer des go. Des war natürlich aa mol wichtig mit diesen Monaten, aber mache mer natürlich net. Lustig, do zeigt's das ganze Ding an, was überall do is, und do is nur, was im Bezirk do is. Interessant. So. Und schon kenne mer widder mehr Planken herstellen. Is schon mol wichtig. Planken, Getriebe. Vor allem Getriebe haben mer jetzt ja viel mehr, Leit. Haben jetzt schon mol das Dreifache, weil mer bloß zwei gehat haben. Dreifach an Getriebe. Okay. Ja, ich darf jetzt mol gleich sagen, mit dem mer Planken, aber aa gleich mol owweliefern. Dann mer die direkt nach unten schicken. Mir haben dort Planken. Die brauche mer eigentlich herum net. Rein prinzipiell brauche mer se herum net. Und da mer ja do jetzt halt, ja, brauche mer 200 Dings. Jetzt fällt mer grad auf, mir kenne ja, okay, Papier haben mer eigentlich. Oh, Papier haben mer richtig viel, ne? Mir kenne, wenn mer do jetzt halt schon widder Platz haben, kenne mer mehr Papier her, oder? Do jetzt mol des sogar weg. Dann haben mer natürlich aa Papier, Bücher mein ich natürlich. Bücher mein ich natürlich. Huch, Druckerpresse. Druckerpresse. Dann darf ich den do aa noch weg. Des brauche mer net. Nemme mer do zwei Druckerpressen her. Haben natürlich einiges an Zeig, aber hey. Für was haben mer jetzt halt sechs Getriebe-Dinger? Dass mer's do net nutzen, oder? Und vor allem, wenn mer do widder zumachen, ich weiß gar net, ob das dann so gut is, ne? Fällt mer grad auf. Wenn mer do widder zumachen, kommt widder überall mehr außer. Dann müsse mer eventuell do dann doch widder Schleusen eibauen. Das darf jetzt sogar mol. Jetzt mol bitte das Wasser ausschalten, danke. Und dann kenne mer do mol. Das is eigentlich gar net so dumm gewesen, dass mer do das so gemacht haben. Weil, wenn mer jetzt sagen, mache mer do hinten zu und mache mer do en Zufluss anstatt en Abfluss, weil jetzt lauft ja oben das weg, dann wird ja das allgemein widder mehr, was einekommt. Und sogar noch mehr als wie zuvor. Das heißt natürlich, dass mer do dann den Weg do, müsse mer en Weg do widder frei mache. Is normal kein Problem. Aber das is natürlich aa, wenn du sagst, die Versorgung 400. 400, ah, weil, ja klar. Sagen mer jetzt nur das, was do is. Hey, lol, jetzt macht das do einfach. Lol. Sobald der Wind do is, also mir haben ja auch Batterien. Und do wird jetzt ja net so viel gemacht. Es macht ja bloß, paar Leit machen bloß was. Das merkst halt dann schon extrem. Aber es heißt ja gleichzeitig, dass gemacht wird. Und da mir do jetzt halt viel mehr haben, müssen se es schon gebracht haben. Und sie haben's schon einer do, genau. So. Ich find's immer nur witzig, das hab ich extra mal gemacht, dass die nur Metall bringen. Oh, na, wart mal. Das war das da. Die bringen einfach gefühlt gar nix, so wie hier. Sollten aa kä Papier mehr da haben, ne? Genau. Schon witzig, die brauchen so lang, um das Metall da owwe zum bringen. Wart mal, haben wir verteilen mit für Metall da drin? Teilen mit Altmetall. Null. Wie weit ist hoch? Ressourcen oberhalb der. Jetzt mal interessant, ob sie's jetzt wegbringen oder net. Das frag ich mich schon länger, ob das einfach an diese Limits immer hängt. Dann einfach 100 drinnen und sie bringen sie weg. Ja, da können wir auf 0 runtergehen. Da können wir auf 0 runtergehen. Hey, wart mal. Ah, es geht net. Scheiße. Ich denk, man kann mit Schleusen, also Siphon-Ding bauen, aber nö, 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 es geht leider net. Net so, wie ich mir denk. Wahrscheinlich geht's bestimmt, irgendwie geht's sicher. Aber ich denk, schon wieder zu kompliziert. Also. Lieber weniger Dinger. Mehr machen. So, wie schaut's jetzt da aus? Planken. Planken 62. Planken 62. Holzscheider 1800. Energie ist 6000. Energieleistung. Wie viel macht denn da eins grad? 400. Aber die haben noch net mal gebaut worden. Was ist Energieversorgung? Energienachfrage 2 oder 4. Okay. Gut, machen wir das auch noch. Nee, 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 nee. Ich glaub, dass wir einfach das Papierding auch umbauen sollten. Dass es so fail-mäßig dann ist. Wenn man das sieht, das ist schon, also es schaut schon ziemlich nice aus, ne? Wenn man so einen Tunnel oder so einen schlauchigen Dings hat. Schlauchige, so, wie es heißt, schlauchige Bahn an Fabriken. Aber ich bin jetzt einfach auch schon teilweise so interessiert, was in dem neuen Update eigentlich passiert ist. Jetzt haben wir halt doch schon relativ lang in dem zweiten. Aber ich möcht's, ehrlich, ich möcht's wirklich nur fertig spielen, bis wir alles ja mal gebaut haben. Und so optimieren, so ein bisschen ab und zu mal. Genau. Also, ich wollt mir da ja Water. Water wollt mer machen. Was, wie macht man da? Weißt was? Ich schau jetzt mal kurz, wie ist da hinten? Wie breit ist das da hinten? Das ist 3, 6. 6 ist breit. 6 ist breit. Und so macht man das genau da. Mache mer da einfach 3, oh ja. Genau. So, also, mer braucht immer eins, zwei, drei, vier, fünf. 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 Oh, mir sin eins, zwei, drei, vier, fünf. Also nochmal zwei ohne. Oder macht mer, ah, das kommt ja von da. Was, ich dät's eher da mache. Ne? Ressourcen entfernen. Danke. Das heißt, mir müssen mal wieder Maschine schmeißen. Gut, die sollte. So. Eigentlich sollte mer genug Leit haben. What? Mir haben im einzigen Bezirk zu wenig Leit. Also, das is schon Verwunderung für mich. Eins. Wundert mich gar nix mehr. Nur, dass so wenig Leit anscheinend haben. Vor allem schau das an, was mir jetzt Holz auf einmal gebraucht haben. Vor allem das halbe die Holz leer. Brauchen wir so viel Holz, dass unsere Holzproduktion wahrscheinlich gar nicht nachkommt. Ist natürlich jetzt schon wieder ein Manko dann. Obwohl wir da immer nur 1000 haben oder so. 1500 Holz haben da über noch. Darf man jetzt nicht glauben, wenn man das sieht, ne? Ja, okay, wir haben jetzt auch viel Bauten, die wo viel Holz brauchen. Wie zum Beispiel da haben wir keine Wege hergebaut, weil ich doof bin. Getriebe braucht man viel, ne? Obwohl jetzt dann, also Getriebe sollte man jetzt dann nimmer brauchen. Bloß noch für da. Und in dem Bezirk dann gar nimmer. Ne? Okay, noch gebaut. Ja genau, da kommen jetzt dann 60, 60, bla. Da gehört dann auch unbedingt jetzt noch gebaut. Aber das heißt, dass unsere Pumpen langsam mal was werden sollten. Vor allem, weil Getriebe dann langsam einmal antüdeln sollten. Distrikt 1. Getriebe, genau. Ja, das ist halt, da brauchen sie ein bissel länger, weil sie müssen da überall durch und so. Ist halt immer so ein Manko, aber was möchtest du machen? Was möchtest du machen? Wie viel haben wir denn allgemein? Sechs, wir haben ja fast keine. Also, wundert mich gar nicht. Das wundert mich gar nicht. Ah, genau, das eine fehlt jetzt noch. Aber Planken haben wir jetzt erst mal durch wieder, ne? Planken werden jetzt bloß noch verarbeitet. Also Planken werden verarbeitet, da werden Holzscheite zu Planken gemacht. Da werden Planken zu, ah, weil man Planken für Getriebe braucht. Deswegen. Und dann braucht man wiederum Ding für das. Das ist natürlich semi-optimal. So, da die. Das ist schon crazy, ne? Ich glaub, dass wir einfach jetzt so eine größere Holzfarm brauchen. Nur mal so, also wirklich Holzfarm und nicht bloß so ein bissel, oh ja, da haben wir halt ein bissel da. Kannst du das eigentlich mal machen, oder? Rotz kan Bock net. Mir gern mol die Wasserproduktion da aufbauen. So. Ja, ja. Ich weiß ja noch net, wo mer die Holzproduktion jetzt dann hiebauen sollten. Außer es sagt jetzt, ja, das reicht leicht. Das weiß mer aber net. Die brauchen halt, du musst dir überlegen, die brauchen 30 Tag. 30 Tag is zwoimol Dürre durchleben. Das is 30 Tag. Und das is ja auch der Grund, warum ich sag, jo, das muss anders werden. Vor allem da, die Schleusen haben se immer noch net fertig gebaut. Aber es wird langsam. Warten auf Materialien. Ich sag mal ganz ehrlich, schau dir das mal an. Wie da auf einmal wieder Gas gibt da is. Das is schon viel. Kommen die jetzt überhaupt noch da hin? Ich mal grad. Net mal, gell? Ja, ich kann's auch lassen jetzt halt. Müsst jetzt net abbauen. Zu weit vom Distrikt entfernt. Ja, ja, das weiß ich schon. Es is aber auch krass, Alter, wie viel Ding das da. Wie krass sich das ändert. Vom Platz und alles, was wir alles schon verballert haben da. Vor allem, ich kann halt einfach nimmer weiter außi scrollen. Weil halt einfach nimmer mehr da is. Das is halt das Nächste. Ich tät ja gern. Kannst du Gebäude drucken? Ui, da schau mal, die haben richtig wenig Zeig da. Wenn du mir überlegst. Nehmen wir ein paar Planks da. Springen wir da mal. Sprengung! Jetzt brauchen wir da eine Trap, aber. Oder wart mal. Ja, jetzt erstmal so machen. Und dann können wir da nämlich den da machen. So, da. Wir brauchen Getriebe. Aha. Brauchen wir auch Getriebe. Dann brauchen wir einfach 300 Getriebe gefühlt. Hey, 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 hey. Entschuldigung wegen meinem Nasenschnaufen, aber vor allem, ich glaub, dass wir das sogar alles haben. Wir können einfach die ganze Zeit sprengen ohne Ding. Und ja, ich weiß, warum ich das baue. Weil ich weiß, dass wir in der Mitte nicht hinkommen. Ich kenn unsere Leute da schon. Ich kenn unsere paar Biwers. Die wieder keinen Bock nicht haben dann. Dann wieder so, oh na, ja, no. Okay, dann kommt dort Wasserproduktion her. Kommt dort Wasserproduktion her. Ich bin am Überlegen, ob man da Ding herbaut. Also Deiche, Dämme. Aber ich glaub nicht. Ich glaub, dass wir die einfach so herrennen. Das macht, glaub ich, mehr Sinn. Schaut sich mit den Kartoffeln aus. Oh, cool. Wird nicht mehr irgendwie. Aber warum wird das nicht mehr? Das ist was, was ich nicht verstehe. Sollt eigentlich langsam mal wieder werden. Oder ich wieder alle eingestellt. Joa, sind soweit alle eingestellt, das ist schon mal gut. Der steht sogar falsch rum. Schau dir das an, der steht in die falsche Richtung. Das ist traurig. Das ist wirklich traurig. Aha. Wo brauchen die? Ja, ich weiß schon, warum auch teilweise. Durch das, dass wir jetzt halt auf der gleichen Ebene haben, wird das halt echt da überschwemmt da. Dann hast du halt ein paar so Dinge, die wachsen nicht richtig, weil halt dann immer wieder Wasser drüber ist und wenn Wasser drüber ist, wachsen sie nicht. Ja, is halt so e Manko, ne? Sag ich jetzt mal. Aber was willst du machen? Was willst du machen? Schaut's eigentlich aus? Distrikt 1, 900. 900. 900. Da is ja das Gleiche mit die Bäume. Is halt so e Ding da. Deswegen wird das aa anders da. Dem her. Nee, nee. Weiß nicht, haben die da einfach so wenig? Hab ich doch kein Denk mer das immer so, haben da so wenig, weil es kann doch nicht sein, dass da so viel das zum Tun hätten. Das versteh ich halt nicht. Es fühlt sich immer so an, als hätten da bloß drei Leut arbeiten. Die werden wahrscheinlich wirklich viel arbeiten, aber man merkt's halt nicht. Es wird halt einfach immer weniger. Die verarbeiten aa Holz direkt. Okay. Ja, mein Ziel is auf alle Fälle nur, dass ma das da mal fertig kriegen. Aber es scheitert grad an die Getriebe. Was sie hätten, wie viel Holz haben sie noch? 700, gell? Vor allem, sie bringen ja sogar Holz auf. Warum derrt sie das eigentlich nicht aufbringen? 100, Alter. Ah, weil über 100. Deswegen. Ich weiß schon wieder nimmer, wie das war. Bringen sie es jetzt auf? Bringen sie es nicht auf? Das ist das, was ich nicht verstehe so ganz. Frag ich mich ja schon länger. Also das, was, ich hoff, dass die es im Patch geändert haben. Dieses Verteillimit-Ding, wo sie es nicht gescheit erklären, weil sie einfach keinen Bock haben oder so. Und das ist auch so was, warum ich Factorio oder so so gern mag. Weil da wird dir zu jedem Drecksgerät, du kannst so ein komplettes Tutorial spielen. Das ist so krank. Züge, du kannst ein ganzes Zug-Tutorial spielen. Mit Zugampeln, Zuggleise und Zugbeladung und alles. Kannst alles Tutorials dazu spielen und dann bist du einfach wieder in deiner neuen Spielwelt, während du das Tutorial gemacht hast in der Testwelt. Oder Tutorial-Ding. Warte mal, warte mal. Nee, einfach 1000 oder so. Man kann jetzt auch da einfach sagen, oh, jetzt mal Getriebe herstellen. Kann jetzt natürlich auch machen. Das Hauptproblem ist, glaub ich, eher, dass ich da eingestellt hab, so, ja, Getriebe. Die haben einfach unter 30 nicht weg. Wie gesagt, ich tät einfach, da einfach sagen, jetzt bitte einfach nur unters Limit. Dann ist der Kas gegessen. Halt das. Teillimit. Das können wir ja da auch umstellen. Ah, lol, das fällt mir jetzt erst auf. Kann es bei jedem Bezirk extra einstellen. Schalten wir das aus. Was denn dann? Bringt er dann alles weg? Ja, na, vielleicht. Wie schaut's jetzt da eigentlich mehr aus? Kriegen wir einfach kein Getriebe da zusammen, ne? Weil wir die ganze Zeit da am Struggeln haben. So. Jetzt können wir die jetzt mal pausieren. Weil die brauchen wir nimmer. Vorerst brauchen wir die nimmer. Was mer brauchen, han Getriebe. Die Frage is, wo bringen mer übere Getriebe hie? Da mit dir. Ja. Ah ja. Eins noch. Schaut's eigentlich da mit Holz aus? 100. Das Problem is, mir brauchen jetzt so viel Holz eigentlich. Brauchen mer übere so viel Holz dann? Weil mer ja so viel Zeig machen müssen. So. Erstmal sie placen im Pause-Modus. Genau, dann Wassertanks. Perfekt. Ich überleg bloß grad, das kann ma eventuell da anders machen da, gell? Wenn ma da dann sagt, jo, mach da so. Dann machen mer aber die Wassertanks anstatt so, so. Dann kann ma da flotter hie oder so, aber ja, nee. Eigentlich is es wurscht. Jetzt überleg ich grad noch, wie ich am Anfang net gewusst hab, dass ma mit Gebäude abreißen sowas auch machen kann. Okay, also das wird jetzt die Wasserproduktion da dann. Sofern mir mal da Wasser andersrum leiten. Jetzt haben mer da so mehr oder weniger en kleinen Wassertank. Der wo jetzt erstmal is, alles tankt. Und was is das eigentlich? Sammler von. Ah, weil die Tatsache, ja, schau dir das an. Die sammeln Kastanien. Was ich nicht verstehe, ich brauch den Förster, damit die Bäume angepflanzt werden. Aber danach brauch ich den nie wieder, weil der macht damit nix mehr. Das is der Witz dran. Ich find's interessant, dass der net, ein Förster tut ja net bloß Bäume anpflanzen eigentlich, sondern der Förster is ja der bessere Holzfäller. Der wo Bäume mit der Ding, der wo dann immer wieder außernimmt und eini tut. Und der tut das die ganze Zeit gleich. Und das is, was ich net so ganz versteh. Weil ich glaub, wenn ich da, das kann ma jetzt mal ausprobieren. Weil die fällen das bestimmt net. Ja, mir haben ja keinen Holzfäller. Wette mit dir, die fällen das bestimmt net. Is denen scheißegal. Weil das hab ich mich schon mal gefragt. Wieso fällen die das net? Das is ja eigentlich das, was ein Förster macht. Ich lass das jetzt mal. Aber ich glaub net, dass die das da werden. Weil Holzfäller haben mer da auch net. Okay, da haben mer jetzt fast kein Holz mehr, aber das is wurscht. Das sollt dann einfach nach und nach wieder werden. Genau wie da. Aber schau, da haben mer, ja, so wenig Holz bloß noch. Schaut's aus mit Getriebe? 115. Bringen mir die Getriebe überhaupt weg? Bringen mir die oba? Anscheinend bringen mer irgendwie alle oba. Das heißt, mir können nach und nach jetzt mal schauen, wie mer das da mit dem Strom oder mehr oder weniger mit em Strom machen. Brauchen ma da a Getriebe bei dene? Ja, brauchen ma. Okay. Des is a net wenig. Bringen ma mir von da Holz auf? Ich glaube nicht. Mir haben aber bei uns immer 3000 eingestellt. 3000 und 50 lassen ma da. Dass ma so ein Rating haben, so. Ja, dann passiert vielleicht jetzt einmal was. Des is ja des Nächste. Da passiert ja die ganze Zeit nix. 66, 102, des is ja net mal was, des is zwar cool gebaut, aber is jetzt net des mega Nonplusultra. Hey, ich hätt des eigentlich schon gern noch geschafft. 10, Alter. Getriebe. Ja, da haben ma net mal annähernd Getriebe da. Ich überleg grad. Haben ma denn überhaupt überall, wo ma Betten haben, haben ma da net Krankenbetten? Haben ma da auch Krankenbetten, ne? Zum Beispiel. Kann ma zum Beispiel einfach mal herstellen. So, nebenbei mal. Hat ja aber da einfach, ja. Krankenbetten. Und dann liefert ma einfach von da Medizin um. Aber ganz diskret. Medizin. Genau. So, haben ma da Krankenbetten? Ja, machen ma da Medizin? Na, und warum? Weil ich faul bin. Nehmen ma dort hier a Medizin her. Dann haben ma da, da. Da haben ma a noch kei Krankenbetten, ne? Da haben ma a kei Krankenbetten. Wenn ich des noch richtig weiß. Nö, nö. Stimmt, da haben ma noch. Stimmt. Da war des noch so. Aha. Da, da, da. Nehmen ma da a noch Krankenbetten her. Und dann liefert ma natürlich da a Medizin runner. Dann hat der nämlich a mal wieder was zum Tun. Weil der braucht so wenig. Und dann is des a mal wieder gut. So, der hat, der hat, die haben bestimmt a net. Die haben a kei Krankenbetten wieder mal. Wie des Öfteren jetzt schon bemerkt, haben die meistens gar kei Krankenbett. Des is natürlich a mega. Schauen ma natürlich, dass die a noch. Oh, ja. Medizin. Medizin. Also der hat, der, der hat, der hat, der hat, okay. Dann müsst jetzt jeder haben. Ne? Jeder müsst jetzt Medizin kriegen. Wenn ich des richtig seh. Ich frag mich grad, für was brauchen ma nur behandelte Planken, ne? Des schauen ma jetzt mal schnell. Da brauchen ma's nicht. Da braucht ma's, aber da braucht ma a Dreck. Und den haben ma a noch net. Karussell 400 PS, ja, wow. Schätz mal frei. Dass ma's einmal sieht, wie groß des eigentlich is, ne? Aha. Aha. Oh, des is ja riesig. Ich weiß ehrlich gesagt nimmer, wo ich des hietun soll. Schon mal interessant. So. Da haben ma, da haben ma fast da noch irgendwie eine, hä? Vor allem da is unten, seh ich grad. Da is unten. Einmal überall so ein bissel hinsetzen, wo Leit gehen. Ja, mal so Larifari überall hin. Dass widder mal e bissel mehr sehn. Okay. Gut, dann dad ich mal sagen, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo, lasst e Like da. Mir sehn uns natürlich in die Kommentare und morgen bei der nächsten Folge. Also, abedieri.